Bueno, cuando yo era chico, ya, iba a la escuela y el maestro nos dejaba una vez a la semana leer lo que nos diera la gana. Había una poesía de Gabriel Galán que la leía siempre uno solo, el más bruto de la escuela, y no dejaba que nadie la leyera, más que él. Y todo, bueno, nos lo aprendimos casi de memoria. Digamos que cuando salió de la escuela, pues nadie se atrevió tampoco a leerla. Yo me he permitido traducirla al extremeño. La poesía en cuestión era Mi vaquerillo. Yo le he titulado Bollerino mío o mi bollerino. Hay dormido esta noche en el monte con el zagal que cuida a mis vacas. En el valle tendido de ambas, el rapaz la sur raquítica manta. Y se quiso quitar, pobrecino, la su blusina y aviarme una almohada. Una noche solemne de junio, una noche de junio muy clara. Los valles dormían, los bujos cantaban. Sonaba un campanillo, bromeaban las vacas. Y una luna de luz remostrona presidiendo la atmósfera clareada enfonchaba los cielos tranquilos de dulzura sedante y caliá. Qué noche, qué hora, qué aura. Para hacerse de acero los cuerpos, para hacerse de oro las ánimas. Pero el dagalino, que solo vivía, me daba una lástima recordar que en los campos desiertos tan solo pasaba las noches de junio, fosforita, medrosa, callá. Y las húmedas noches de octubre, cuando el aire remercia las ramas, y las noches del turbio febrero, tan negras, tan abraviadas, con lobos y cárabos, con vientos y agua, recordar que dormía pudiera, pisarlo las vacas, morderle en los besos, horrendas tarantelas, matarlo los lobos, comerlo las águilas, bollerino mío, cuán amargo era el pan que te daba. Yo tenía un hijino chiquino, hijo de mi alma, que jamás te dejé. Si tu mairi por cima suya extendía las sus alas y su nombre duro le vendiera las cosas tan claras, pero ¿qué van a parrar los mis amores si el niñino que cuida las mis vacas también tiene pairi? Y con tiernas entrañas. He pasado con él esta noche en las horas de más honda calma. Me habló de la conciencia, me habló la conciencia muy duras palabras y le dije que sí, que era muy horrible, que llorándolo el alma ya estaba. El niño dormía, cara al cielo con plácida calma. La luz de la luna, puro beso de Mayri la daba, y el beso del pairi se lo puso la mi boca en la cara. Y espeté con voz de cariño cuando vi clarear la mañana: reballa mi mozo, que ya viene el alba, y hay que hacer una lumbre muy grande y un almuerzo muy rico. A levanta. Tú te quejas luego guardando las vacas y a la noche te vas y las dejas. San Antonio bendito las guarda. Y a la tu Mayri a la noche le dice que vaya a mi casa porque ya eres grande y te quiero a crecer la soldada. Muchas gracias. Mi vaquerillo, que es una auténtica maravilla. Estoy viendo por ahí a Santiago. ¿Qué tal la jubilación? Madre mía, ahora a pasear por el campo y a patearlo.